Hnyangx oc. Ih hnoi ndapv bieqc siang-hnyangx aqv, saeng-yietv ndorm. Naaiv Sacramento nyei mienh muoz daaih jiex hnyangx caux Janx-Kaeqv. They're walking, right? Jiex naaiv, jiex naaiv oc. Mbuo ganh mangc mingh ndaangc, dapv ganh mangc junh junh laengh gorx. Mbuo beiv a'zaav oc. Jiex daaih naaiv mv zuqc gorngv, ih zanc mbuo daux gaux mv zuqc gorngv nor saah, mv zuqc maaih naaiv mv maaih hnangv mbuo mingh dinh norm dorngx mbuo nziaauc saah. Mv daaih maaih ziangh hoc nyei. Mbuo zanc gorngv ziangx mbuo mingh lauh deix, daaih naaiv lauh deix maaih. Maaih aav daaih dongh wuov mbuo yietv dingh daaih zuov jienv liuz, dangh yietv borngz nzuonx nor maaih aav, aav daaih ninh borqv jienv meih nzuonx mingh naaiv. Zorqv ga'naaiv yietv topv jienv nor, bungx daaih ninh naaiv benx kuaaiv fim oc. Iu-Mienh, yie mbuo Iu-Mienh nyei hnyangx. And coming up with us is the Little Traditional Heritage Organization. All right, let's go. Dr. Kennedy's walking. He's walking. Dr. Tony's riding. Dr. Tony's riding. Let's go, everybody. And now, following them are our elected officials, starting with Councilmember Ed Gira. All right, let's go. All right, let's go. Following is Board of Supervisor Patrick Kennedy. Come on, everyone, please give him a round of applause. Supervisor Don Bartoli. And I see Frank Louie. Thank you to the Corvette Club here supporting us today. Lots more parade participants coming up for you guys. Got quite a bit of participants this year. We have a lot of parade. Hello? Okay, we're back. Ladies and gentlemen, approaching is Miss Vietnam Sacramento. Please. Wow, what a beautiful. Coming up with us is the youth celebrating. Kế tới là đoàn dân tộc người Miên. Nhìn phái đoàn rất là hùng. Xin quý vị cho nhóm người Miên một. Baengh orn siang-hnyangx, baengh orn. Hello everyone, ladies and gentlemen. So after you are done with the parade, please gather in front of the stadium, the stage. So we're gonna start the opening ceremony. Thank you. Ih zanc nor bung geh faaux, maaih mbuo dangx ndaauh mienh bieqc daaih yiem naaiv jiex hnyangx. Mbuo Việt Nam, maaih America geh. United States of America's national anthem. Đèn xuống! Xuống! Ov, duqv gaengh oc, duqv gaengh oc, duqv gaengh oc. On behalf of the band, we'd just like to thank the Stockton Boulevard Partnership for having us. And we'd like to wish everybody out here a good year. Have a great festival. Thank you. Maaih ziex dauh zorng jienv nzueic gorngv oc. Thank you again, John. And the West Campus High School Band, the Lunar Flower Fest and Tut Festival. And coming up, we'd like to get in preparations for the Natomas High School Drum Line. They're gonna open up our celebration of the new year with some drum sounds. So welcome in Kennedy, Floyd Kennedy and his team. Ask them to do a special piece for us today so that we have the opening of the Tut New Year. So thank you again for being here with us. Thank you. Thomas High School. Ladies and gentlemen, please give a big round of applause for the Shiwa team. And to continue. yiem zuqc muoz zoux buoz laanh lopv, mbuo yiem zuqc muoz zoux buoz laanh lopv. Oix nyanc mbiauh yaac zuqc mingh go, wuov zanc go mbatc mbiauh gaengh hngongx daaih. Siang muonc la'diev kouv yiem ka'ndau, mingh funx nziaaux saaux la'juangv gauh a'daaih. Yietc diuh ndoqv ndongc wuov nyei ndaauv, mv baac cuotv jauv hungh jienv lorh dorngx mingh. Naaiv se mbatc mbiauh nyei naanc zingh. Ih hnoi yie maiv mingh yiem biauv njien-youh gauh laaix hnangv gorngv yie oix nyanc mbiauh laaix cuotv maengx ka'ndau laaix aengx saepv fatv gauh laaix haaix nyungc mbiauh laaix ninh mbuo yaac maaih. Gorngv daaih yaac tengx mbuo hiaangx siangx ga'qiex guaix njang laaix siangx gapv jienv mbuo. Mbuo yiem zuqc muoz zoux buoz laanh lopv, mbuo yiem zuqc muoz zoux buoz laanh lopv. Oix nyanc mbiauh yaac zuqc mingh go, wuov zanc go mbatc mbiauh gaengh hngongx daaih. Siang muonc la'diev kouv yiem ka'ndau, mingh funx nziaaux saaux la'juangv gauh a'daaih. Thank you in advance. I don't wanna dance. I don't need your hands off. Tối qua và tôi đã làm việc rất là cực rồi, cho nên ngày hôm nay tôi có quyền chạy tới chạy lui. Riêng cái sân khấu này thì chắc chắn là Linh sẽ làm Miss and Mister, đặc biệt là với chương trình của Go ahead. Yiem naaiv mienh muoz jiem hitv mbe gaengh ndaangc naaiv, yie mbuo mingh jiex taux mienh camv jiex mingh hnyangx, nzuonx daaih naaiv maaih ziex dauh muoc, gaax nyei dorc lai, maaih zuqc bun naaiv yienc mbuo caux jienv mbuo yiem naaiv fangx ih hnoi jiex siang-hnyangx oc. Mbuo yiem nqa'haav nqaang, yie mbuo buangh jienv siang-hnyangx oc. Ih hnyangx bieqc naaiv dengh youz hnyangx oc. Gorngv maaih souv bung fih mbuox mingh. Gorngv dauh dauh baengh orn. Mv gorngv jiex mingh taux naaiv lungh ndiev bun taux naaiv Faac Guoqv, Meiv Guoqv, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv oc, dauh dauh buatc yie mbuo fangx naaiv Việt Nam. Yie mbuo ih hnoi benx zipv jiex hnyangx oc. Yie yiem Faac Guoqv daaih taux naaiv caux mienh muoz doic yiem naaiv jiex hnyangx mbuo ga'mienh gorngv, gorngv jienv mbuox daaih mangc gaax. Meix Zanc oc, jiex mingh daaih dauh Meix Zoih. Mv dauh ni, Yienc Liepv, mv dauh ni, mv dauh ni, jiex daaih Nqenx Fuqv. Meix Kuon, yie leiz zanc jiem fai yiem Faac Guoqv daaih, duqv aax mienh muoz doic yiem fangx oc, fungx faaux YouTube buangh taux lungh ndiev mienh muoz doic. Jiex liuz siang-hnoi siang-hnyangx, sienx mingh haengh mangc sienx fingx baengh orn, dauh dauh maaih njien-youh. Maiv zeiz ding yietc mangc dauh njang fingx daaih ziex njang zungv daaih ziex. Jiex liuz mbuo norm hnyangx dauh dauh maiv zeiz maiv naanc, lungh ndiev mienh maanh baengh orn. Jiex siang-hnyangx, yietc zungv njien-youh maaih cai maaih doic, dauh dauh maaih naamh maaih nyouz. Yiem haaix ndau gorngv jienv naaiv Janx-Lauv fai haaix ndau? Yie meih naaiv mangc duqv buatc oc, torngv jienv m'zing oc. Naaiv zungv meih mbuo saa nzengc mienh mbaih longx deix maah. Mbaih jienv, mbaih jienv. Yie mbuo longx hnyouv haic oc, duqv baac nor yie laangz deic-bung daaih caux yie mbuo aengx fangx. Yie mbuo laengz zingh caux mbuo yaac Gorngv maaih mienh cetv nor, maaih mienh zuqc ndamv nor gorngv. Ih hnoi yie maiv mingh mbatc biauv, ih hnoi yie maiv mingh mbatc biauv, zanc duqv nyaanh ziex nyauv yaac zoux jauv saauv. Mbatc biauv laaix gengh se qiemx gauh laaix dongh sin zoux jauv laaix ndortv jien nyaanh mingh. Ih taux wuov hingv aengx zuqc mingh maaiz gaengh, zuqc baav fun jien mingh laaix huaang jien ganh mingh laaix taux mbuo loz dorngx laaix mingh taux wuov laaix baav jien nzorng nzorng, nzorng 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 yiem buangh nzengc laaix mbuo nyei loz dorngx gengh se haiz nzorng laaix nzorng gauh aqv daic. Za'nyungc kungx daaih yiem mbuo nyei dorngx, za'nyungc kungx daaih yiem mbuo nyei dorngx. Yietc diuh ndoh ndongc wuov nyei ndaauv, mv baac cuotv jauv hngongx jienv loz dorngx mingh. Naaiv se mbatc biauv nyei naanc zingh. Ih hnoi yie maiv mingh yiem biauv njien-youh gauh laaix hnangv gorngv yie maiv nyanc mbiauh laaix cuotv maengx ka'ndau laaix aengx se fatv gauh laaix nyei biauv laaix mingh mbuo yaac maaih gorx daaih mbuo hiaangx ziangx mbienv bieqc guaix jangx laaix ziangx dapv mienh mbuo, mbuo yaac zuqc muoz zoux buoz laanh lopv, mbuo yaac zuqc muoz zoux buoz laanh lopv. Maiv nyanc mbiauh yaac zuqc mingh gorx, wuov zanc gorx mbatc biauv gengh hngongx daaih. Ziangh muonc la'diex kouv yiem ka'ndau, mingh bun nziaaux saauv la'juangv taux daaih. Yietc diuh ndoh ndongc wuov nyei ndaauv, mv baac cuotv jauv hngongx jienv loz dorngx mingh. Naaiv se mbatc biauv nyei naanc zingh. Ih hnoi yie maiv mingh yiem biauv njien-youh gauh laaix hnangv gorngv yie maiv nyanc mbiauh laaix cuotv maengx ka'ndau laaix aengx se fatv gauh laaix nyungc mbiauh laaix ninh mbuo yaac maaih gorx daaih laaix tengx mbuo hiaangx ziangx mbienv bieqc guaix jangx laaix ziangx dapv mienh mbuo, mbuo yaac zuqc muoz zoux buoz laanh lopv, mbuo yaac zuqc muoz zoux buoz laanh lopv. Maiv nyanc mbiauh yaac zuqc mingh gorx, wuov zanc gorx mbatc biauv gengh hngongx daaih. Ziangh muonc la'diex kouv yiem ka'ndau, mingh bun nziaaux saauv la'juangv taux daaih. Bun haaix nyungc bun aac, mbuo zoux ngaanh haaix nyungc ngaanh. Hnangv nor saah, yietc hnyangx zoux nzunc hnangv oc. Ih zanc nor ngaanh naaiv yietc hnyangx mbuo zoux nzunc daaih se benx haaix nyungc ngaanh? O, buatc orv doic zoux jauv bangc nziaauc. Naaiv ninh mbuo zoux ngaanv, buonv orv nyei ngaanv, ninh mbuo ganh dorh njiec jorng naaiv oc, taux haav mingh. Naaiv yie fungx mbuo faaux guaax oc. Maaih mbuo mienh muoz daaih jorm yie mbuo, yie mbuo cingx daaih zoux duqv hnangv naaiv. Gorngv mv maaih mbuo nor, yie mbuo mv haih zoux duqv hnangv naaiv. Yie mbuox duqv dien mbuo gorngv hnangv nor jiex dorn. Yie mv dauh mienh naaiv naaic, hnangv gorngv nor mienh ndau yaac waac hlo, gorngv waac camv, caux doic gorngv bietv yaac maaih, gorngv ziangh zien yaac maaih. Caux jienv doic hopv ndie, doic gorngv, Aav, mbuo hnangv naaiv naaiv mbuo oix zuqc liepc dorng dorn daaih buonv njaih. Liuz gorngv buonv njaih liuz nor, yie aqc liuz, o, yie naaic lomc yaac maiv faaux, bun caux doic nziaauc hnangv, zeiz nyungc hingx buonv njaih nor daaih yie maiv ziouc haiz hingh mbuo, yie hnangv naaic oix jiez gorn nor. Liuz gorngv, Meih maiv zuqc hingh lorqc, da'faanh meih jiez gorn liuz yie mbuo yietc zungv caux jienv meih zoux aqv nor. Hnangv naaic yie mbuo cingx jiez gorn daaih. Hnangv gorngv nor, jang doic buatc yie loz-hnoi caux mbuo ndiqv mbaan nor, ninh gorngv, Naaic gaax mv ndiqv mbaan aqv. Yie gorngv, Mbuo mv ndiqv lorqc, ih zanc yie tiuv daaih zunc njaih mi'aqv. Liuz nor yie mbuo gapv jienv cingx daaih maaih camv dauh nyei, yie mbuo nyei gapv jienv doic cingx daaih liepc duqv norm gorn jiez sin daaih. Liuz nor yie mbuo ih zanc mbenc duqv naaiv nduoh hnyangx, dongh ih hnyangx oc, nduoh hnyangx yie mbuo zoux duqv. Ziangh hnyangx mienh muoz tengx jienv daaih jorm yie mbuo nyei. Liuz nor laengz zingh jiex mbuo mienh muoz ziex dauh yiem go nyei tengx daaih heuc gapv jienv doic yiem naaiv liuz a'hneiv, aengx laengz zingh taux ninh mbuo lunx nyei baan, lunx nyei baan maaih deix naaic caux yie leih mv gorngv lorqc, lunx mingh mborqv golf, liuz lunx maaih golf nyei wuov deix, golf nyei mv baac lunx maaih camv nyei, haiz gorngv ih hnoi maaih nzunc ziepc mengh luoqc ziepc mienh mingh mborqv golf nor. Liuz nor yie ganh yaac mv haih mborqv golf naaic, yie duqv zuqc mv zaic nyei, yie mingh mborqv golf nor, aengx daaih fatv faix aqv. Liuz nor yie lueic mv mingh aqv. Mv baac hneiv bun mbuo mborqv golf nyei, laengz zingh mbuo ziex norm mungv nyei, tengx jienv daaih hoc mbuo, gapv mbuo, tengx jienv buang mbuo norm laanh. Liuz nor yie oix gorngv duqv dien janx waac, yie buatc maaih dieh fingx nyei naaiv nyei, liuz nor dangh taux zuqc mbuo gorngv naaic, yie mbuo mingh gorngv mbuo nyei yienh zong naaic maiv haiz mbuo gorngv yietc joux janx waac aqv, naaic yie mbuo zungv maiv hiuv mbuo gorngv nyungc mi'aqv. Liuz yie gorngv duqv dien janx waac bun mbuo mienh lunx mienh wuov deix wuov bieqc hnyouv. Oix zuqc yie gorngv mv bieqc hnyouv nor, mbuo tengx yie faan bun mbuo muoz doqc nyei waac naaic, mienh gox nyei waac naaic, qiex maiv dungx zunh mbuo lunx wuov deix. I know, first of all, I want to thank you for all of you to support here. You know, we've been going here for our ninth year here. This is our ninth annual tournament. Each tournament we have because of all of you here to support. Without you supporting here tonight or each and every year that we have been doing for the last 9 years, without you, this is not possible. So on behalf of the club, on behalf of the association, we really thank you for your support being here tonight. Also, I want to mention how we start this club. You know me, I'm a socialized person. I go hang out with old, young, lady, guys. I hang out with everybody. So they asked me, "Why don't we start a club? 'Cause you always want to start something." I say, "What kind of club?" They say, "Hunting club." I say, "I don't even hunt. How can I start it?" They say, "You don't need to hunt. You just join us. You start it, we'll join you." So because of all of you, I ກະຕ່າຍຕົວນ້ອຍ ຍັງຄອຍເຝົ້າດວງຈັນທາ ຮັກເອີຍ ນ້ອງຈົ່ງເມດຕາ ຊາວນາຊາວໄຮ່ ນ້ອງຈົ່ງເຫັນໃຈ. Ok, mbuo mienh muoz ndau wuov, wuov maengx, ninh mbuo nzaaux duqv norm sieqv dorn nyei กระเป๋า oc. Ninh mbuo haaix dauh nyei sieqv dorn กระเป๋า ndortv wuov maengx nor, ninh mbuo zorqv daaih liuz, mbuo faaux naaiv daaih zorqv oc. Liuz nor mbuo faaux naaiv nor, yie mbuo zuqc mangc gaax mbuo fangx doix doix. Gorngv mbuox caux jienv, gorngv mbuox caux jienv mbuo nyei sieqv dorn nyei กระเป๋า oc. Yie gamh nziex mv koi haaix hoz, gorngv mangc daaih maeng nyei ga'naaiv camv nyei. Zeiz maeng nyei. Zeiz maeng nyei. Camv nyei. Okay, now that is my dinner party. So actually we do not have fishing license this year, so I have to clear that. Mv maaih license nor, tov zuiz. Ninh mbuo gorngv mbuo mv fingx mienh naaiv, baac njaaux henv haic bun mv maaih. Okay, yaac mv maaih license nor, maaih fingx mienh nor. Okay, okay. A, B, or C? Pick one with your table's consent. Okay, this will be in a few minutes. Okay. Okay, jorng lomh deix naaiv dangh mbuo daaih maanc. Second round. Second round on the big buck. Okay. Yeah, that's right. Right now we're focusing on the smallest one. Right. Okay, yie mbuo gaax zuqc nor mbuo nyei sieqv Mbuo jangx jienv oc, buatc njiec maaih yietc bung caax hnangv, mv baac mangc longx nyei oc, buonv haih duqv รางวัล nyei oc. People get involved. All right, so we do want everyone to be open mind that we want to be fair, right? So we don't want you to ask your friend or your buddy and so. Deix naaiv oc, mbuo haaix dauh mangc, cuotv daaih mangc buatc eix duqv haaix norm mangc daaih. Oix bun ninh hingh nor mbuo zorqv faix deix deix buo norm naaiv haaix norm yaac se mbuo oc. Mbuo nyei dieh zaangc wuov mbuo ganh caangh laangh nzengc liuz, mbuo gorngv mbuo nyei dieh naaiv mbuo oix norm nor mbuo daaih fiev jienv norm number daaih jienv norm box zeiz. Wuov aengx clarify deix jangx mbuo gorngv, gorngv jienv faix jiex wuov nor, wuov dangh maaih deix mienh bieqc hnyouv dorngc naaic, faix jiex deix buo dauh mv zeiz faix jiex dauh. Mbuo mangc nor dangh hiuv duqv mienh zuqc taux mangc gorngv faix jiex dauh hnangv nor maaih deix naaic, mv deix buo dauh naaiv ninh seng fih hnangv oc liuz. Daaih mbuo nyei dieh zaangc oix haaix norm nor mbuo gunv daaih zorqv deix buo norm naaic haaix norm maaih longc duqv nzengc. Okay. The smallest of the smallest. Okay. The smallest of the smallest. Okay. All right. Now, if you truly don't understand, then step outside. Okay. Hold on. Okay, do we have all the votes in? Do we? Duqv nzoih nzengc hnangv. Okay. Mbuo aengx fangx nor mbuo ninh mbuo ndiv mbuo, okay. Yietv, duqv, yie mingh daaih, dangh mbuo naaiv, ga'sie faix mingh naaic, ga'sie lorz bingx jienv. Okay, hnangv yie mbuo ga'sie faix naaiv yie mbuo zuqc bingx. Okay, nzoih hnangv naaiv. Okay. One, two, three. B. C. A. C. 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 B. C. A. Yiem deix buatc jienv jaax-laauv nzaangc nyei C. B. C. Last but not least, C. Okay, haaix dauh hingh dauh se gaengh hiuv oc. กรรมการ wuov gapv jienv yie mbuo nyei เสียง internet nyei daaih mangc gaax gapv zunv daaih. Haaix dauh duqv ziex liuz nor, mbuo daaih mbaih daaih hnangv nor oc. Yie hnamv daaih maaih deix mbuo gorngv buatc deix jiex jorng ndongc naaic nzueic naaic zuqc mangc gaax ninh buonv jiex daaih nor, hnangv nor naaic dangh mbuo duqv buatc ninh mbuo. Okay. Ka'naaiv naaic ga'sie fih hnangv suiv daaih heuc daaih guaax baaih gunv daaih buo kang A duqv 5 คะแนน, B duqv 17 คะแนน, 17, C duqv 20. Very close, B and C. Wow, this is what makes so fun, because everybody is counting the vote. Again, B got 17, C got 20. Of course, A got three. Oh, sorry, A got five. Gorngv meih mv oix longc nor bun yie yaac okay, yie mienh yie longc aqv. Alrighty, dongh daaih nor, Aav dangh mbuo zuqc buatc caux heix dongh daaih naaiv. Aengx maiv nzunc mbuo bun ninh oc. Hello, thank you, thank you. Ok, bun guangc ziangh hoc ที่สอง oc. ที่สอง Ninh mbuo gorngv mbuo mienh naaiv maaih dauh ตำรวจ waaic, ninh maaic jienv ticket nyei mv bei. Ok, Mary yiem naaiv fai Mary aac? Maaih nyaanh nyei maiv longc ga'deix daaih zorqv loh. Ok, Brian right here, the policeman. Second place. Alrighty. And now, how about another big hand for our policeman right here? Don't worry, bring all you can. He's not gonna arrest you tonight. Okay, all right, good to go. Okay. Ninh nyei dongh dauh naaiv dorh jangx wuov A naaiv oc. Oh, B. Okay, sorry, my apology. Okay, so Brian, the policeman, got second place. Now get out of here. All right, so, alrighty, please welcome. Last year I got first place. Se baaux zorng njiec zorng kouv kouv buonv duqv njiec daaih. Se, ninh mbuo za'gengh maux guangc guangc Hennessy privilege bun ninh. Guangc Portland sux zoih oc. Sux zoih yiem Portland wuov maaiz duqv gift daaih bun รางวัลที่หนึ่ง. Sux zoih laengz zingh oc. See, I told you guys, you come late, you got no more room for yourself. All right? Doic taux mbuo loz mingh saa lungh nyei, doic yie hiuv duqv camv dauh gorngv oc, gorngv mbuo gauh yietc zeiz butv auv yietc zeiz yie hiuv duqv yie butv auv lorqc. Aengx taux maaih mbiauz lorqc, maaih deix yie oix daaih lorqc, maaih mbiauz lorqc. Ok. Ok, 7, 9676.